sempat mendapatkan tiga informasi yang secara total semuanya. Kami akan tunjukkan pada 11 November 2016, penggagasan Andi Pamungkas adalah sebuah agenda yang mengejar cita-cita tokoh nasional berlangsung di Jakarta. November 2016. Di sini ada sebuah agenda yang digagas oleh Mawardi. Ada. Yang kemudian keputusan dari Mawardi Soekarno Putri dan pertemuan berlangsung di Menteng, Jakarta Pusat. Sejumlah saksi sempat didatangkan oleh kepolisian Buka lantang lah. Dalam pertemuan di rumah Amran Saker. Satu lagi pertemuan yang paling menjadi perhatian yaitu pertemuan di Universitas Bung Karno. Ditahan atau ditangkapnya sejumlah tokoh yang tidak hadir dalam pertemuan 2015. Dalam kesempatan tersebut, dari 12 tersangka yang hadir, jabarkan satu yang hadir dan salah satu tersangka yang diperiksa oleh penyidik di kepolisian menyebutkan bahwa dirinya tidak hadir dalam sejumlah pertemuan yang disangkakan kepadanya oleh Kita melihat bagaimana muara dari seluruh kasus dugaan makar yang dilakukan oleh sejumlah tokoh nasional ini. Kita akan tunggu sampai di mana kepolisian akan menunjukkan keabsahan dari setiap dugaan. Andi. mama yang bawa kunci itu paling cantik. Oke. Rubah, rubah. Aduh, sorry. Oke. 17. Dep saldo berapa, Wis? Jangan saja. apa? Ini 30. Kasih, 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 ya. Tidak boleh tanya. Dia su mulai bersilat. Oke. Su tau tampa tu. Ada, ada. Oke. Oke, oke. Karena dia pasti strike out. Congratulations for the second winner. Apa sih strategi yang Anda lakukan di memenangkan pertandingan yang kedua ini? Jaga fisik, strategi, dan mental. Oh, iya. Iya dong.